Muy buenas nuevas, amigos. Hoy les traigo un nuevo video, esta vez de Oren y Camin. Sí, los comerciales, esos comerciales que solo duran 5 minutos. Me llamó la atención que nadie me hablara de ellos y yo quería ser el primero, en algo. ¡Ese soy yo! ¡Bob Esponja Pantalones Valientes! Y no sé, si no conoces su historia o sus poderes o te fueron, aquí te lo redacto yo. No te preocupes. Ya fuera de eso, disfruta de este video y no olvides dejar tu comentario y un buen like. Volvemos en 7 años. ¿Qué es broma? Váyanse a casa, traben la puerta, hagan la tarea, miren Naruto. Oren y Kami, nuestras dos máquinas Sufuru preferidas de Dragon Ball Heroes. Son dos bioandroides creados por la raza Sufuru del universo 6 para ser los últimos seres artificiales, entrenando por miles de simulaciones de batalla. Sin embargo, los Sufurus vieron sus malas intenciones, por lo que intentaron destruirlos. Debido a esto, Kami y Oren enfurecieron y decidieron eliminarlos a todos, provocando así la extinción de los Sufurus del universo 6, al igual que el universo 7. No obstante, terminaron siendo encarcelados en el planeta prisión por alguien hasta el momento desconocido. ¡Qué agradable sujeto! Oren es alguien de estatura media, complexión delgada, su color de piel es totalmente blanca, al igual que su cabello, con ojos azules y pupilas blancas, además de tener dos franjas rojas y amarillas en lugar de cejas. Camin es casi igual, por lo que no veo la razón de describirla, pero ahí está, lo mismo pero en versión mujer. Lo mismo, pero más barato. Personalidad. Los dos son seres violentos y aunque en ocasiones suelen mostrarse tranquilos y serenos, tienen un gran defecto, y es que estos tienden a sobrevalorarse y subestimar a sus oponentes, tal y como los vimos en las últimas peleas, y aunque se sobreestiman, nunca han ganado ninguna pelea, sinceramente. Y yo soy el enfermo. Pero bueno, déjenos. Poderes. Nuestros dos Sufurus cuentan con las mismas técnicas, dentro de las que podemos destacar Luefacción, es la capacidad de derretirse para esquivar ataques o introducirse en otros seres vivos. Fusión. Regeneración. Ondas de ki. Ráfagas de ki. Vuelo. Superfuerza. Parasitación Sufuru, es la habilidad de controlar los cuerpos de otros seres vivos, así como lo hicieron para controlar a Vegeta o Kale o Caulifla. Y el rompedor aplastante es la habilidad que usan para autodestruirse, esa que usan, que es muy raro que aunque se autodestruyan no les hace daño. El mundo a veces da señales de haberse vuelto loco. Transformaciones. Primera tenemos a Oren y Camin básicos. Aunque en Dragon Ball Heroes los poderes no tienen ninguna lógica, intentemos dárselas un poquitito, que sea un poquitito. Al principio pudimos ver a Oren y Camin enfrentar de igual a un Hit herido. Después la vemos retroceder contra un Vegeta y Trunks en Super Saiyajin. ¿Y ahí qué pasó? Si ahí Hit es la polla, ¿no? Es imposible que Hit tenga el mismo poder que un Vegeta y un Trunks en Super Saiyajin, por lo que solo nos queda una opción por deducir. O que alguien más ya le había dado una tunda a Hit
o un hechicero lo hizo nada más. Matemáticas, hijo. La siguiente batalla que pudimos ver de Oren y Kamin básicos fue entre estos dos contra Picoro y el androide 17. Si bien Oren y Kamin fueron totalmente superados en este combate, fue por el gran trabajo en equipo del Picoro y androide 17, eso creo, por lo que tan débiles no están, pero bueno. Por lo que habiéndolo visto, yo le doy a Oren y Kamin este poder, siendo un poco más débiles que Cell Perfecto. La siguiente transformación que pudimos ver, o si se puede llamar así, transformaciones, son Kale Kamin o Oren Caulifla. Kale Kamin es Kamin solo que controlando el cuerpo de Kale mediante el parasitismo sulfuro, y Caulifla Oren es Oren solo que controlando a Caulifla. Yo considero mucho más débiles a estas dos transformaciones, si se les puede llamar así, que más débiles que las originales, no solo porque ya estaban más débiles Kale y Caulifla, sino que no parecía que podían transformarse en Super Saiyajin o simplemente no querían hacerlo. Pero ya que no me llena esta respuesta, no me parece lógico argumentarla y por eso les daré este poder, siendo solo un poco más débiles que un Super Saiyajin normal. Nuestra siguiente transformación o posesión, no sé cómo llamarlas todavía, comenten en los comentarios cómo llamarlo, no sé, es Super Oran, el cual es Oran solo que poseyendo a Vegeta. A pesar de que lo vimos pelear muy poco, lo vimos pelear contra Trunks en Super Saiyajin y salir victorioso, siendo solo derrotado de un golpe por Goku Ultra Instinto. La diferencia de poder es abismal, perro, y difícil de determinar, pero a mí me parece más lógico ponerlo en un poder más cercano al de Trunks en Super Saiyajin, por lo que aunque esté muy cercano yo le pondría un poder superior al de Cell Super Perfecto nada más, porque no lo considero más fuerte de eso. Kami Oren. Usando su mejor técnica, Kamin y Oren deciden fusionarse, y aunque lo que vimos de su parte fueron puras derrotas, sinceramente, La verdad, las cosas como son. estos siguen siendo muy fuertes, sobreviviendo contra Vegeta Super Saiyajin Príncipe Azul y también contra Goku Ultra Instinto de 2 golpes, no más. Yo les daré este poder, siendo solo un poco más fuerte que Gohan Místico. Intenté darle un poco más de poder, pero sinceramente no me convencía, viendo los capítulos no me convencía darle más poder. Super Kami Oran. Usando un fragmento de la semilla del universo, Kami Oran obtiene una gran cantidad de fuerzas, además de un enorme tamaño, y el aumento de todas sus habilidades, y aunque se vuelve más lento, torpe y predecible, con solo su poder bastó para derrotar a la mayoría de los guerreros Z, siendo este solo derrotado por Goku Ultra Instinto. Yo le doy a este un poder siendo un poco más débil que un Hakaishin, porque sinceramente sus debilidades son muy notorias. Pero no sé, ¿tú le darías más poder? Bueno, nakamas, eso es todo. Gracias por estar aquí en un nuevo video. No olvides suscribirte si aún no te has suscrito, que habrá muchos otros videos de otros animes, no solo de este. También deja tu suculento like, ya sabes, eso me apoya y me ayuda mucho para saber si te está gustando este contenido. Deja tu comentario para alguna sugerencia o algo así que tú gustes. Y nos veremos en un próximo video, ya te la sabes. Sayonara, perro.